Muss ze Fouss kommen. Wéi schlëmm. Sou wäit wäert et awer nach kommen, dass ech ze Fouss bei d'Spanien Also du gëss ëmmer méi verwinnt hei, ech fann dat guer net. Guer net an der Rei, he? Ja. War do eng Spann? Nö, einfach nëmmen e Bam. Cool, ech hunn eng Schëpp. Oh, dat Has Schwein has du zwou Schëppe bei dech, Charel? Äh, ka sinn, jo. Hei si erëm Beem ze planzen. An ech hat da keng Eiseschëpp. Du hues nëmmen Eisesaachen. Ech hunn och Eiseschëpp. Kuck mol wéi dat ofgeet hei. Ja, mee ech hunn mëttlerweil mol net méi genuch Eise fir mer sou eppes leeschten ze kënnen, och wann ech wéilt. Mee du kanns jo bei mech kommen, hunn ech jo ëmmer gesot. Du kriss esou vill Eise wéi s du wëlls. Jo, ass virdru komm, ech krut 12 Eisestécker. Mee du häss jo nach krut, du hues net méi gefrot. Jo. Oh. Dat kucke mer dann herno am Video, wie gewonnen huet. Okay. Ech mengen zwar, dass ech gewonnen hunn. Natierlech. Dat ass ëmmer de Pit. Wat géif der dovun halen, wa mer un d'viischt Dier vun eisem Haus puer Liane giffen hänken? Jo, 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 Villäicht, jo, jo. jo. Ok, ech sinn ënnerwee. Du weess jo, dass du eng Schéier brauchs. Ah jo, natierlech, dofir hunn ech mer direkt eng gemaach. Nee, hunn ech net. Hues de eng gemaach? Jo. A wou hues de d'Eisen hier? Selwer fonnt. Nee, dat Eisen, dat Eisen hunn ech wierklech selwer gemaach. Ass kee Problem, ech hat das nämlech gét ginn. Also ech hu mäin Eisen och selwer gemaach. Nee, mee Charel, ech ginn der das wierklech souvill wéi s de wëlls. Ech iwwerrascht. Ech bréngen e bësse méi wéi zwee Dénger mat. Vläicht kënne mer eis och, nee, dat wär, dat wär iwwerdriwwen, wa mer eis Zum Gléck hat ech mer nach en Eemer gemaach wou ech nach konnt. Mee du kanns der jo elo nach mol en Eemer maachen, Charel. Ja. Dat Schwäin, dat do uewen um Bam hänkt, dat ass nach ëmmer do. Do geet killen. Nee, dat ass mer ze süß. Ok. Ech fannen dat sou schéi, wann e Schwäin um Bam hupst. Jo. Dat ass iergendwéi voll, dat mécht mech emotional. Muss mer eis Gedanken maachen, Julie, oder ass dat normal bei dir? Probéier Gedanken ze maachen. Ech mengen mir maachen eis elo lues Gedanken. Ech hu, ech si sou en Idiot. De Joe fillt sech ugemaach vun engem Schwäin. Natierlech. Ass dat denn? Fënns de dat nach normal? Fir fillt sech Wann dir iech och alleguerten ugemaach fillt vun engem Schwäin, kënnt der Kommentar schreiwen. Oder dir kënnt de Video liken. Jo, dat hu mer léiwer. Nee, dann hu Dir mer kënnt keng eis Leit. abonnéieren. Dat kënnt der och maachen. Nee, maacht der net. Dach, maacht. Oh, ech hu scho rëm 12 Eisen. Loft! Ech hu rëm 12 Eise fonnt. Joé huet hei mat sengem schäiss Keller ugefaangen. Da muss ech fäerdeg man. Ja, du muss, du muss Drecksaarbecht. De Pizza mengs de, ja natierlech. Normalerweis loossen ech Drecksaarbecht man, lo muss ech d'enke selwer man, dat ass onfair. Tja, wëssen eis Zuschauer wéi et sech ufillt wann ee muss Drecksaarbecht nokucken? Also wann ech iwwerdrénk elo net an denger Eiserüstung. Geet déi och futti? Ech weess net ob se futti ginn, mee du verléiers se awer vläicht. Oh hei ass Eisen! An dengen. Ah ech wäert se schon iergendwéi gehackt kréien. Ass dat hei eng Arbecht Joé? Merci. Ass näischt. Ech hunn et gär gemaach. Kanns mer jetzt hëllefe kommen wann ech géif? Ech sinn am gaang Lianen ze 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 schéieren. cutten. Schéieren. Ze schéieren. Ech schéiere Lianen. Et gëtt Leit déi déi schneiden se, mee ech schéieren se. Flott flott. Ja. Cool. Ass et selten wann een dass ee vun engem Skelett e verzauberte Bou kritt? Ech weess et net. Jo ech mengen scho. Ech bin Ech krut nämlech een. Gutt. Gëss mer. Nee sécher net, ech ginn der vläicht échstens mäin Schoppegen aus Holz. Ah, scho rëm déi falsch Tast. Dat heescht de Jeu huet scho verzaubert Saachen, net schlecht. Ee verzauberte Bou a keng Feiler. Ja dat ass e bësse méi. Mir kéinten awer eigentlech och schonn TNT hierstellen, mee. Ja, mir hunn 8. Fäerten da gëtt de Joé, äh de Pit e bëssen, da muss hien de ganzen TNT iergendwou an sengem Geheimversteck horten. Nee, mir maache keng Geheimverstecker. Ah jo? Bass de sécher? Nee, ech man, ech man och keng Geheimverstecker. Nee, mee schau wierklech, Net wann fir d'Eisen. Nee, ech hunn d'Eisen am Moment am Inventar, wann s de et wëlls, kanns de zeechnen. Do ass en Hond. Soll ech nach en Hond matbréngen oder wat mengt der? Hei wëlls du puer Eisebléi aanzéien. Ah, dir mécht keen Eisen ëm. Ech hu gemengt du géifs puer Eisebléck hierstellen. Boah, vun der heiter Säit gesäit eis eist Lagerhaus da zimmlech cool aus. Natierlech gesäit eist Lagerhaus, dat ass bei Joé a Pit, wat wëlls de? Okay. Wow, ech hunn eng Eiserüstung. Ech hunn eng mat gëllen. An ech hunn nach ëmmer mäin, mäin, ja, meng, meng Jackett a mäi futtis Hiem a meng karéiert Box. A wat ass dat do? En Hond? Hunn éiweg net méi gesinn. Ech war mol mäi Hond, ah, et ass guer net Mossy Stone, et ass Moss Stone. Mossy Stone. Geil, Charel. Kléngt awer besser. Ja, schon och. Op Däitsch ass et witzeg, do sees de egal wéi Moosstein. An da kéint der héieren, dee seet Moosiger Stein oder sou. Ja gutt, dat ass och e bëssen bizarre. Solle mer eng Kéier Schwäin reiden? Hues du dat gär mëss, Charel, als Hobby? Jo, ëmmer. Mä et gëtt jo och esou en Achievement, wann s de, ech weess, mat engem Schwäin eng Klippe vun esou vill Bléck erofspréngs. Fënns dat wierklech als noutwendeg? Gëtt et deen Achievement wierklech? Ja. Sécher? Ja. Ech hu schonn e gudden Deel vun dengem Keller ausgehöhlt. Mengem Keller? Pardon, eisem Keller. Ech fannen deen Achievement net. Wat? Nö, gëtt keen, gëtt kee sou een Achievement. Da. Ech hunn e grad net fonnt. Ech hunn en elo scho fonnt. Jo. When pigs fly. Süß. Oh, eng. Oh! Pardon. Dat, dat sollt net esou kléngen. Hei hunn ech ja grad eng mega süß Kaz fonnt. An en Hond ass niewendrun. Oh, déi Kaz, déi gesäit mega schéin aus. Wollef. Oh, ass gutt, Charel. Wat fir Klisch sinn. Scheiss Hond, geh aus dem Wee, ech wëll eng Kaz fänken. Miet, miet. Miet. Eise Joé ass hei grouss Kazefrënd. Wann ee vun iech als Hausdéier eng Kaz huet, wann ech géif Kommentarer schreiwen. Ech mengen mir kréie keng Kommentare wa mer dat soen. Dach, all dem Joé seng Fans wäerten elo e Kommentar schreiwen. Pardon, dat war net ganz ubruecht, mee. Miet, miet, komm hei. Joé ka gutt Piano spillen. Wëlls de de Joé e bëssen hei retten? Oh wéi Ech süß! siche grad eppes. Déi déi Kaz ass, déi ass mat engem Fësch. Oh wéi niddlech. Oh, dat. Schade bass der vill rose mat mer. Wat? Komm mat. Hm? Wat? Dass ech dauernd der Nei ze geklaut hunn. Jo, ganz vill. Ech hunn zwar gar nicht eng eise Rüstung. Mol. Ech sinn ëmmer. Soulaangs de net entzweckt gees, sief frou. Mä ech weess net wéi vill Eisen mer elo hunn. Ech weess net ob mer 3 Stacks hunn, ob mer Ech hunn nach 32 Ech hunn Eisen nach hunn. 15. Ech hunn der. Stacks? Nee, 15. 15 Barren. Ok. An du Pit? Eppes an déi 60. Eis mir hu mer guer net esou vill Eisen. Bon, ech mengen ech gi mol eng Kéier d'Tür erof. An zwar e bësse mat engem Eiseschwert. Ah nee, ech. Wéi gesinn ech dann do de Kaupi? Ech gi mol. Ok, ech Ja, gi kinns mol. mer mol Ah nee, hëllefen dat ass de anscheinend. Freak 07, dee gesäit och esou aus, esou mat enger scheiss Rüstung. Ja. Kanns mer mol hëllefen Dat kommen, ass mir Joé? Oh, lo sécher. kann ech iech guer net méi ënnerscheeden mat ärer. Nee, et steet jo just en Numm driwwer, gell? Jo, mee ech fannen däi Skin awer esou schéin. Ja, ech weess, ech fannen en och esou schéin, mee et ass einfach ze vill riskant mat deene Creeperen, déi ronderëm Ja gutt, du bass jo och däi Liewe laang an der Höhl. Ähm, nee. Äh, dach. Ech hu just d'ganz Haus gebaut während dir an der Höhl waart, also. Ech war nach ni an enger Höhl, also just fir Steen ofzebauen, fir Lager an esou. Sou, mech hunn nach ëmmer Mir hunn och en Tiger am Haus. Sou, ech huelen däin Uewenhammer mat, gell, wann s du erlaabs. Nee, looss en do stoen. Huel e mat. Looss en do stoen. Oh, do ass en Hond. Ech kann net wieder, well de Pit mer virdru meng Schanken net zeréckginn huet. Kuck einfach mäin Inventar, ech hu keng Schanken. Ech hunn der 12 Stéck. Ech hunn der 12. Wei, dat war meng, ganz sécher. Nee, ech hat der. Awer ëmmer ech, ne? Nee, ech hat der och puer, Charel, ganz sécher. Oh, ech hat awer Nëmme well ganz sécher zimmlech vill. Jo, gutt, awer keng 12 Stéck. Nee, net. Ech hat jo just d'ganz Minn do gesäubert vun all den Skeletten an Zombien do. Jo, awer keng 12. Mar awer elo keen Herzinfarkt hei. Jo, Charel, mar elo hei kee. Ok, iergendwéi hunn ech nach ëmmer keen Hong fonnt an ech hu gläich näischt méi z'iessen. Ech hunn och näischt méi z'iessen. Kann net sinn, ginn et hei keng Hinger? Ah jo, ech gi mol dat mat de Liane maachen a fir d'éischt ginn ech elo eng Ronn schlofen. Ah, da schluecht ech mol nach e Schluck Wäin hei. Och scho net schlecht. Mä hei ginn et wierklech keng Hénger, gell? Jo, Hénger hunn ech och nach an dëser Map net gesinn. Ah, merci dass du schlofe waars. Kann ech mengem Trip weider man. Also ech si lo scho wäit gereest, mä Hénger. Oh, do ass e Skelett.